שטייט אין די פרשה, די אידן האבן געזאגט כל אשר דיבר השם נעשה. Whatever די אייבערשטער גייט זאגן גייען מיר טון, any מצוה וואס ער גייט הייסן גייט מען מקיים זיין. אלע מפרשים פרעגן וויאזוי האבן די אידן געקענט זאגן יעדע מצוה? ס'איז דאך דא plenty מצוות וואס איז נישט נוגע פאר יעדע איד, אונז האבן מיר דא א כהן ער קען נישט טון די מצוה פון בכור, איך נישט קיין בכור איך קען נישט מקיים זיין בכור, איך קען נישט טון קיין, זעמיר יעצט אין אמעריקע איז נישטא קיין תרומות ומעשרות אין חוץ לארץ, ס'איז דא אזויפיל מצוות וואס איז נישט applicable פאר יעדע איינער, וויאזוי האבן זיי געקענט זאגן any מצוה וואס דו גייסט טון? סאו ס'איז דא צוויי יסודות'דיגע תירוצים וואס ווערן געברענגט אין די ספרים, איינס איז דאך אחדות, און דאס הייסט ערבות, פאר יעדע מצוה זאגט מען בשם כל ישראל, ממילא א מצוה וואס איז נישט applicable פאר דיר איז א צווייטער דיך מוציא, און דו טוסט ביסט אים מוציא מיט א צווייטע מצוה וואס ער קען נישט טון, די צווייטע איז דורך לימוד התורה, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, ממילא דו לערנסט די פרשה פון די מצוה ביסטו מקיים די מצוה. So אין ארץ ישראל איז געווען א רב ער געהייסן רבי נתן געשטעטנער, ער איז נפטר געווארן בערך 10 יאר צוריק 15 יאר צוריק, א גרויסער פוסק האט א ספר להורות נתן, זאגט ער אז די צוויי מהלכים זענען מרומז אין די פסוקים פון די וואך און נעקסטע וואך, ס'דא צוויי פסוקים וואס רעדט וועגן קבלת המצוות, די אידן האבן מקבל געווען אין אונזער פרשה שטייט דער פסוק כל אשר דיבר ה' נעשה ויענו כל העם יחדיו כל אשר דיבר ה' נעשה, אין פרשת משפטים שטייט נעשה ונשמע, so דארפסט אריינקוקן אז ס'איז דא עטליכע חילוקים צווישן די צוויי פסוקים. ביי אונז שטייט ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר ה' נעשה, איז מרמז די יחדיו, די אחדות, דורך צוזאמען זיין דורך ערבות, דורך צוזאמען קען מען מקיים זיין די אנדערע מצוות, פרשת משפטים שטייט נעשה ונשמע, ס'איז צוגעקומען די שמיעה, שמיעה איז מרמז אויף לערנען, דורך לערנען די תורה קען מען מקיים זיין אלע מצוות, so דא ווי ס'דא אזא מין אחדות און מ'לערנט תורה איז מען יוצא ביידע וועגן, זאל די אייבערשטער טאקע העלפן מ'זאל מצליח זיין ברוחניות ובגשמיות, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.